nasze rozważania o niepokalanym sercu Marii. Tym razem zatrzymujemy się na bardzo ogromnie ważnym przesłaniu i chęci. Na czym polega to nabożeństwo do niepokalanego serca Marii? Na czym polega to ten nasz stosunek do jej serca? O to tu chodzi, prawda? Ona chce wyraźnie, to często o tym mówi, abyśmy my wchodzili w jej serce. W jaki sposób to ma być? Moje serce będzie Twoją ucieczką. Ucieczką, schroniskiem jest miejscem, do którego uciekamy się, w którym mieszkamy, w którym schronimy się od niebezpieczeństw, na przykład czasu i tak dalej. I droga, no na tej drodze właściwie chodzimy. Owszem, jest to właściwie również duchowe określenie, które znamy zresztą znowu u kochających się osób, które mówią: jesteś, mieszkasz, jesteś w moim sercu, jestem w Twoim sercu. Oczywiście nie jest to, jak już Nikodem powiedział, jak jest możliwe, że stary człowiek może niejako znowu wchodzić w łonie matki i na nowo być urodzony. Pan Jezus Chrystus, który chce być uczony w Izraelu, nie rozumiesz właściwie tej analogii? Wiemy bardzo dobrze, że możemy być w sercu kogoś, nawet jeśli fizycznie nasze ciało tu nie ma, bo nasza dusza jest nieśmiertelna, a poza tym jest duchową. Nasza dusza ma taką właściwość, aby mogła umieścić się w głębi innej właściwie osoby, innego serca, innej duszy. I to jest bardzo ważne, że to jest dokładnie prośba i wymaganie jej serca. Tak naprawdę wszystko tutaj właściwie jest zawarte, abyśmy wchodzili w jej serce. Prawda? Czyli, co to znaczy konkretnie? Abyśmy już nie sami żyli, abyśmy już nie sami myśleli, abyśmy już nie sami mówili, abyśmy już nie sami chodzili przez ten świat z rozmaitymi czynami. Rozumiecie? I tutaj widzimy, dlaczego to jest tak potrzebne. Bo jak wygląda nasze życie? Owszem, nasze zasady być może są pięknie i katolickie. Wierzymy w Pana Boga, wierzymy, że trzeba się zbawić i obiecujemy Panu Bogu właściwie, że chcemy żyć według Jego przykazań. Ale tak naprawdę wygląda jak to? Przecież każdą myśl, którą masz i otrzymałeś, każde słowa, które wychodzi z swoich ust, każdy uczynek jest umożliwione tylko przez szczególną asystę Pana Boga. Pan Bóg daje taką możliwość, abyś to wszystko robił. On jest na początku wszystkich naszych słów, myśli i czynów. Inaczej te słowa, te czyny, te myśli w ogóle nie by mogły istnieć. To jest bardzo ważne, rozumieć, jak istnieje ogromny udział Pana Boga. On musi wszystko nam dać, aby w ogóle u nas istnieje chociażby atom życia. W nim mamy życie, mówi święty Paweł. I teraz, jak powinno wyglądać właściwie nasze życie? Masz miłować Pana Boga Twego ze wszystkiego serca swego, ze wszystkich sił swoich, ze wszystkich myśli swoich i bliźniego jak samego siebie. To jest największe przykazanie. Czyli tak naprawdę jak wygląda? Właściwie jeśli dostanę prezent, to jestem za ten prezent wdzięczny. Jeśli prezentem jest darem Pana Boga, nawet możliwość każdej myśli, każdego słowa, każdego czynu, to w ciągu całego naszego dnia powinniśmy być Panu Bogu nieustannie wdzięczni. Nieustannie po prostu Jego kochać i miłować za to, co On nieustannie nam daje. On kocha nas nieustannie, a my powinniśmy jako odpowiedź na taką wielką miłość również wszystko robić, aby Jego miłować i pokazać Mu nasze zobowiązanie. A jak to w rzeczywistości wygląda? Zupełnie inaczej. Nasze myśli, czym się zajmują? Czy zajmują się chwałą Bożą, zbawieniem naszej duszy, aby Boga chwalić, Jego czcić, Jemu dziękować? Aby te myśli chociażby tak orientować, że nie byliby chociażby przeciw Bogu, albo Jemu wstrętne? Otóż każdy z nas wie, z jakichś tysięcy różnych idiotyzmów, bezsensowności, obrazów, właściwych ruchów polegają nasze myśli. Tak jest po prostu nasze życie. Większość naszych myśli jest bezsensowe, jest zupełnie oderwane od swego źródła. Dlatego są jakby wolne elektrony, które nie mają do czynienia po prostu z organizmem.
rozpraszają. I takie są o wiele większość naszych myśli, a nasze słowa, z których składa się nasz dzień, bo nasz dzień o to chodzi, abyśmy go uświęcili, aby nasz dzień był dniem katolickim, dniem chrześcijańskim, dniem zgodnym właściwie z wolą Pana Boża. Bo święty to jest ten, który dzisiaj i teraz tu wypełni wolę Pana Boga. Bo tylko dziś i teraz i tu jest właściwie moje życie w moim posiadaniu. I dziś, teraz i tu, niezależnie kim jestem, dziś, teraz i tu to myślę, często mówię i coś robię. Czy jesteś profesorem, czy sprzątaczką, coś myślisz, coś mówisz i coś robisz. A co to myślisz i mówisz i robisz? Że to jest inspirowane, natchnione, z zamiarem, z intencją miłości Boga i bliźniego, jak Pan Jezus Chrystus to nam powie, jako obowiązek, jako wszystkie. No, nie. Tyle bez sensu, egoizmu, powierzchowności, płytkości, obojętności, kłamstwa, zakłamania się, oszukania. Słowa, które po prostu nic nie mają do czynienia z wolą Pana Boga, które są tylko wybrykiem naszych chwilowych emocji negatywnych, pozytywnych, nieprzemyślanych i wtedy wychodzą z naszych ust słowa, za które najczęściej żałujemy. Dowodem są nasze wszystkie częste spowiedzi. I tak musi być. A jeszcze nasze czynności tak samo wygląda. A więc kto nas zmieni? Kto prowadzi w nasze życie konkretnie ten ład? Kto właściwie zamieni nasze serce, aby właściwie w tym sercu było trochę więcej wartości, trochę więcej miłości, trochę więcej sensu, trochę mniej bezsensu, trochę mniej egoizmu, trochę mniej rzeczy, które obrażają, zasmucają Pana Boga, albo więcej, które podobają się Jemu. Gdzie to jest? Kto to daje? U nas tego nie ma. I teraz właściwie ona zaprosi nas, matka zaprosi swoje zagubione dziecko do siebie. I nie tylko do swego właściwego mieszkania, i nie tylko do swojej obecności, ale wprost do jej najgłębszą istotę, do najgłębszej intymności, do ogniska, z którego przychodzi to, cała ta miłość. I teraz widzisz, to serce jej jest pełnią Bożej miłości, bo w tym sercu płonie tylko jedna ogromna po prostu, płonie jeden ogromny ogień miłości do Pana Boga. Dlatego jest niepokalane to serce, bo tutaj to serce nieustannie chwali Pana Boga, kocha Pana Boga we wszystkim, co robi, co myśli, co czyni i w to najwyższy możliwy sposób. I to serce zarówno miłuje nas, bliźniego, jak tylko najlepsza matka może kochać swoje ukochane dziecko. I święty Ludwik daje, weź miłość wszystkich matek razem wziętym do jednego, jedynego dziecka. Ona, Maria, kocha Ciebie o wiele jeszcze większą miłością. Tak to jest. I to jest jej serce. Rozumiecie? Co to znaczy teraz wejście w serce Marii? To jest po prostu początkiem naszego życia pod znakiem miłości. Czyli po prostu prowadzi Matka Najświętsza nas rzeczywiście z powrotem do Pana Boga, bo powrót do Pana Boga polega dla nas na przyjęciu wszystkich Jego darów i na odpowiedzi na to, Boże, jak jesteś wielki. Boże, jak Ty niesamowicie mnie miłujesz. O Pana Boga, pozwól, abym Cię trochę miłował, więcej, coraz więcej miłował, abym Tobie się podobał i Ciebie nie zasmucił. Tak jest. Pamiętajmy, bardzo ważne, że po prostu miłość, święty Tomasz z Akwinu podsumuje właściwie całą tą naukę, jest formą wszystkich cnót. Czyli ta miłość tylko daje naszemu moralnemu, duchowemu życiu swoją wartość. Nie zewnętrzne czyny, nie mądrość słów, nie ogromna inteligencja, albo też mniejsza inteligencja właściwie wskazuje na wartość naszą. Ale, jak święta Tereska Cieszonka, Jezus tak pięknie podsumuje, u schyłku życia będziemy sądzeni z miłości. Więc pamiętajmy zawsze nie to, co uczyniliśmy. Wielkie, małe rzeczy, spektakularne, że arcyskromne, ma wartość właściwie przed Panem Bogiem, lecz to w jaki sposób to uczyniliśmy.
Czyli z jak wielką miłością, jaką wielką miłość dołożyliśmy w to sprzątanie, w to kazanie, w tą pracę, w pisanie tej książki, w tą sprawę naukową, albo w tym wszystkim, co robimy od rana do wieczora. To jest bardzo ważna nauka. Więc bez naszej nadprzyrodzonej miłości wszystkie nasze czyny, mówi święty Paweł, nasze czyny moralne są jakby miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący, na nic nie dają się. I widzicie, bardzo rozumiemy właściwie, kiedy teraz z przerażeniem rozważamy też trochę nasze codzienne, konkretne życie swoimi tysiącami myślami, słowami i czynami, jak ogromnie mało miłości do Boga i bliźniego tak naprawdę tam jest. Tam jest wybuch egoizmu, samolubstwa, obojętności, płytkości, powierzchowności, jak już powiedziałem. I dlatego właściwie, można by powiedzieć, zdołamy aktom naszego codziennego życia nadać wartość tylko w takim stopniu, w jakim będą one zakorzenione i dokonane w niepokalanym sercu Maryi. Widzisz? I Matka Najświętsza jest nazwaną Matką pięknej miłości. Widzisz? To jest dokładnie to. Co daje matka jej dziecku? Wracając po prostu do tego obrazu, trzyma swe serce, daje Tobie całe swe serce. Weź, daje mamutka narzędzia, weź moje niepokalane serce, przyjmuj moje serce jako Twoje. Czyli moje zasługi, mój płomień miłości, moją doskonałość, to Twoje, bo Ty jesteś moim dzieckiem i matka chce wszystko swojemu dziecku dać. To jest właściwie cały ten cud tej niesamowitej nauki o niepokalanym sercu Marii. I w tym momencie po prostu przekazuje ona, co jest w niej najdroższe, najpiękniejsze, najgłębsze, czyli jej własną miłość do Pana Boga i do bliźniego. I w tym momencie rozumiesz nareszcie po prostu, co tu się dzieje. Jak to się robi? Jeśli człowiek po prostu rozważy już to serce Marii, rozważasz, jak ona żyła w Nazarecie, podczas 30 lat życia ukrytego Pana Jezusa Chrystusa na zewnątrz, zupełnie skromne, banalne życie jakiejś gospodyni, która sprząta, gotuje, sprawdzie, pomaga tam sąsiadkom, takiego właściwie, można powiedzieć, morskiego miasteczka, gdzie po prostu dużo gadania, ludzie tam siedzą sobie i tak sobie po prostu spędzają i życie. I w tym właściwie towarzystwie żyła Matka Najświętsza jako 30 lat właściwie swego życia. A teraz właściwie co ten się dzieje w jej sercu? Jak najdrobniejsze drobiazgi były tylko ogromnym, najczystszym płomieniem miłości do Pana Boga. Od wstania do wieczora. Podobne życie tak dla każdego z nas. I dlatego staje się w tym wszystkim po pierwsze modelem naszych serc, królową naszych serc. Przykładem, jak my mamy postępować. O, moje serce jest dziwne jak lód. Abym trochę wstał, jak Ty wstałaś. Abym trochę poszedł do kuchni, jak Ty poszła do kuchni. Abym włożył właściwie moje czynności trochę więcej tego, co u Ciebie było tak niesamowite. To jest właściwie naśladowanie Marii. Ale jeszcze więcej. Przecież z jej serca płynie nieprzerywany strumień łask, które przenikają nasze myśli, słowa i czyny. To jest więcej niż dać tylko przykład. Wszyscy święci dają nam przykład, ale Maria może właściwie więcej dać. Tak jak matka daje życie swojemu dziecku, ona daje życie nam. Daje po prostu, karmi nas. Jest to niejako fizyczny wpływ Matki Najświętszej do naszych serc. Ona właściwie, to musimy wiedzieć, jej łaski wychodzące z jej serca, te strumienia, te światła, te promienia światła przenikają nasze myśli, nasze słowa i czyny. Wchodzimy po prostu jak żelazo, zimne, właściwie lodowe żelazo. Żelazo, które jest sam sobie w swoich ciemnościach. I zbliża się to żelazo do jej serca. Wchodzi w to serce, to jakby żelazo po prostu prowadzisz w ogień. Co się dzieje? Powoli to żelazo grzeje i coraz bardziej grzeje i robi się całkiem czerwone. Cała właściwie moc tego ognia przenika tego żelaza. Żelazo zostanie samym z żelazem, ale jednak po prostu zupełnie inaczej wygląda, jeśli przeniknięcie jest po prostu tą właściwie tym ogniem. W tym sensie po prostu ona
przenika właściwie najgłębsze zakątki naszych dusz, najgłębsze tajniki, najważniejsze decyzje, jakiś zwykły tryb codziennego życia. Wiesz, co to jest? To jest właściwie ona, która jest pośredniczką wszystkich łask. Pan Bóg nam przygotował łaski na każdą chwilę, na każdą sytuację, na każdy moment i na każdą okoliczność naszego życia. Tylko my tych łask nie korzystamy. I przenośnikiem tych łask to jest serce Marii, które właściwie jak najlepsza matka te łaski właściwie swojemu dziecku w najodpowiedniejszym momencie daje. To jest bardzo ważne, abyśmy stali sobie sprawę, to jest wręcz istotny punkt nabożeństwa i tajemnicy serca niepokalanej. O to chodzi, kiedy objawi się i pokazuje swe serce. O to chodzi, kiedy pociąga wszystkich do swego serca, abyśmy tu byli przekształceni. Jak dzieci właściwie kształcą się i są wychowani i karmieni przez swoją matkę. I teraz zobaczcie, moi drodzy, to jest bardzo właściwie również istotne. Możecie pytać, ale jak się to robi? Owszem, łaski Boże nie są uczuciowe, nie są to wybuchy emocji. To odbywa się w głębi duszy. To, co jest z naszej strony potrzebne, to jest tylko jedna rzecz. Żyć w atmosferze jej, w świetle jej, w kontakcie z nią. To jest wszystko. Im więcej, im głębiej jesteśmy w kontakcie z nią, tym bardziej ona może działać. I tym bardziej zauważamy, że tutaj nastąpią powoli, nie tak zauważanie od razu, ale powoli pewne zmiany. Osoba, która poświęci się Matce Najświętszej, która zainteresuje się tajemnicami maryjnymi, które opisujemy na przykład w naszym biuletynie Triumf Niepokalanej, które są napisane w tych różnych rozmaitych książkach napisanych przez wielu świętych na temat Matki Bożej. Od świętego Bernarda i wcześniej ojców Kościoła, aż po świętego Maksymiliana i z powrotem. Jeśli człowiek tym się zainteresuje, to ta bliskość Marii robi się sama. I wtedy człowiek spróbuje nie tylko ją poznać, ale ją pokochać, żyć z nią. Przez akty ścielisty najlepiej, mówi święty Maksymilian. Przez różaniec, rozważanie tajemnic różańcowych. Przez to po prostu, że chcemy wypełnić jej orędzia, jej prośby Fatymy. A przede wszystkim przez to, że pamiętajmy w ciągu dnia, że mamy matkę, która nieustannie musi nas prowadzić. Jesteśmy jej małymi dziećmi. Będzie bardziej po prostu człowiek uważny, bardziej żyć w jej obecności, bardziej po prostu pytać ją, kiedy nastąpi decyzja, co ty na to Matka Najświętsza? I kiedy jest na bezpieczeństwo, pokusa, od razu, Maryjo, pomóż mi. Albo jest jakaś fatalna historia, jakaś katastrofa, jakieś niepowodzenie, jakiś żal, jakiś zgrzyt, jakieś doświadczenie ciężkie. Od razu takie dziecko ucieka się do matki, nie do butelki, nie do knajpy, nie do przyjaciół, kumplów, które tylko właściwie nakręcają, albo do forach dyskusyjnych na internecie. Najpierw do niej i tam uspokoić się. I co wtedy się robi? Wtedy nastąpi powoli, powtarzam, powoli, właściwie taka zmiana. Beznadziejna gaduła, która najczęściej najpierw gada i potem myśli, co miał gadać i żałuje, że tak robił, powoli będzie trochę mniej gadać i od czasu do czasu trochę więcej myśleć, zanim gada. To przychodzi nie samo, to jest łaska od niej. Ten, który właściwie ciągle miał tylko po prostu myśli zazdrości, myśli złe, myśli tylko po prostu rozpraszające na cały świat, nagle zaczyna częściej myśleć o Bogu. Zaczyna poukładać swe myśli, kierować im, nie pozwalać różnym myślom biegać z ludzi wstecz. Taki człowiek poprawi się po prostu i wszędzie powoli więcej, nagle pojawia się taki trud. Panie Jezu, Matko Najświętsza, dla Ciebie, aby Tobie się podobać, aby zadośćuczynić na moje grzechy, aby prosić jakąś łaskę dla mojej córki, dla mojego dziecka albo dla mojego przyjaciela. Nagle przychodzą takie myśli. I wtedy właściwie człowiek żyje pod wpływem jej i zmienia się. I bardzo szybko potrafi się zmienić. Tak obiecuje Matka Boża i tak pokazuje doświadczenie. I tak widzimy ją przed nami, z nami, w nas. W jak niewidzialny sposób prowadzi nas przez zamęt dzisiejszych czasów. Często wstrzymuje nas od upadku, a nawet, może jeszcze częściej, po upadku pomaga nam się podnieść, prawda?
To jest bardzo ważne. Człowiek, który jest po upadku, no to zniechęca się, jest przygnębiony, znowu nie dało się. Jak często to wam tłumaczyłem, jej obecność to jest jak matka, która stoi przed dzieckiem, które upadło. Dziecko od razu, mamo, krzyczy i matka od razu przychodzi, dziecko od razu wstaje. I zupełnie inaczej wygląda kolejny krok życia tego człowieka niż od tego, który leży w błocie i zostanie w błocie podczas miesiąca być może albo tygodni. I to jest właściwe zrozumienie sensu naszego życia. Na czym polega sens naszego życia, moi drodzy? Aby jeszcze głębiej rozumieć rolę niepokalanego serca w naszym życiu. Co masz czynić, ja mam czynić na tej dolinie łez? Jaki jest znaczący, najgłębszy cel twojego istnienia? Abyś był profesorem, doktorem, abyś miał orderę, abyś miał po prostu twoje po prostu oznaki albo różne po prostu pomniki po sobie, abyś po prostu miał dużo pieniędzy albo co jakieś chcesz. Te wszystkie ambicje światowe to po prostu jest istnym głupstwem. Po co to wszystko, kiedy to wszystko szybciej minie niż po roli w ogóle przychodzi? Taki prawdziwy sens mojego istnienia to jest rozumieć po prostu, to jest to, co ja robię w moim krótkim życiu dla chwały Bożej i dla zbawienia mojej duszy i dusz mi powierzonych, albo tych ludzi. To jest to, co ma wartość i zostanie. Najmniejszy akt miłości do Pana Boga nie będzie zapominany. Najmniejszy akt miłości bliźniego, choć szklankę wody mu dać do picia z miłości, nie będzie zapominany. Wszystkie inne sprawy przeminają. I stąd właściwie to działanie na rzecz chwały Boga i ratunku tych biednych ludzi, którzy nas otaczają. To jest po prostu sens naszego życia. Rozumiecie? Jeszcze raz. Wszystkie nasze wysiłki, działania, różne okoliczności, gdzie, kiedy, jak, co się dzieje. To jest tylko powierzchnią naszego życia. To jest inaczej u młodego, inaczej u starego człowieka, inaczej u ubogiego, inaczej u bogatego, inaczej u tego, który ma dużo długów, inaczej, który ma dużo forsy, inaczej u tego, który właściwie żyje w celibacie, albo u tego, który właściwie ma troski rodzinne, inaczej u biednego pracownika albo od przedsiębiorca. To różni się, prawda? To są okoliczności. I my po prostu to widzimy, to jest dla nas najważniejsze. Ale to jest tak naprawdę tylko powierzchnią naszego życia. Zewnętrzną, widoczną stroną naszego życia. Ale wewnętrzna wartość to jest uzależniona, powtarzam, od tego, czy przeżywamy te chwili, te czynności, te słowa, te myśli z intencją podobania się Bogu, służenia prawdzie, czy postrzegamy doczesność tylko jako etap na drodze do nieba, czy chcemy innym na ich drodze do zbawienia pomóc własnym słowem, przykładem, to wtedy to ma wartość. Rozumiecie? I to daje nam wszystko niepokalane serce. Sami od siebie, od własnego serca, które jest zimne jak lód, nie mamy tego. Od nikogo innego nie dostaniemy niż pamiętajcie o tym obrazie, właściwie zdjęciu, dostaniemy to od Pana Boga, ale przez niepokalaną. I teraz pójdziemy jeszcze krótko do drugiego wątku. Tutaj mam nadzieję, że rozumiecie rozważanie o niepokalanym sercu Marii, jak bardzo po prostu to serce właściwie musi mieć znaczenie w moim osobistym życiu. Tak teraz rozumiesz, dlaczego ona objawiła to serce, jeśli ono jest tak mocne. I tak w łatwy sposób potrafi mnie, biednego grzesznika, zmieniać, jeśli tylko żyję właściwie w atmosferze i w świetle tego serca. Ale więcej. To serce jest szczególnym ratunkiem naszym w ostatecznych czasach. To, co teraz powiedziałem, dotyczy wszystkich ludzi na ziemi we wszystkich czasach świata. Ale jak już święty Ludwik Maria Grignon de Montfort mocno udowadnia, że w ostatecznych